Pun tuh, akhirnya ampun pun tuh. Kayuné kan makejang matah. Matah kan. Kena iya. Iya. Kayu alus. Kayu pakan. Matah itu, oh, iya, mulai belus. Mundur lagi. Oh, makejang kayak mau manang-manang nih, Ru. Gede, gede. Ya. Iki pun. Lah.